Ubomi sikubo bufuna umuntu onomonde. Ungazixheshi. Unganxami kakhulu. Ngoba le nto yomnxami iyabhatyazisa. Kodwa ithi chu. Yithi chu. Ngeli xesha, ngelinye ixesha uthi nto chu ibe ngathi ayibonakali into oyenzayo, kodwa uthi chu, ngoba le nto yofuna impumelelo ya overnight yingxaki. I-success ekhawulezileyo yingxaki loo nto leyo. And therefore khawube nomonde. Mhlawumbi nalapha ecaweni siyacengwa, bazalwane, ngoba asinyamezelani kakhulu. We are impatient singabantu becawe. Ngabanye abantu asinyamezelani kakhulu, kodwa kuthiwa khawube nomonde, ngoba wawuswela umonde uyakhawuleza nobagweba abanye abantu, ngoba awunamonde nenzondelelo ukujonga okokuba le nto afuna uyenza inoba ifuna ukuba yintoni. Ungakhawulezi uthi andiyazi le yenziwayo. Khawube nomonde. Masibize umshumayeli olandelayo, 221, mandithwale.